Harvest time ase etia. Dhan kati ase. Ekdam ekta group dangor tu ang laga kheti te aha. Hey, ang kheti te ja ase moikhan tu. Dhan kati dia. Collect kuri ase. Dhan collect kuri na ana ase. Aru bura khan, dangor khan para etu dhan loise aru etu jabra khan phelaise etu. ase, letera. Hilai di ase. Etu duita tina laga ase. Etu measurement kuri ase. Etu laga 200 punchise de tina. Hoi, etu punchise hoile 201. 201 tu 402 hobo na? Etu la khang ekta tu duita tina ase to. Etu milaise koile 202 ase. 202 tu 404 hobo ro. Oh, hey. Hey, rest camp paise etia. Hey, hey. Etu ase tenga. Wah, bap re. Ghas tu eman dangor ase. Hey. Jaise, jaise. Ghar punchi ase. Etia tu ghor punchise. Oh, hi. Etu. Hi. Oh, hi. Ha, hi. Punchise. Oi. Lan tha. Khaile bishi taste ase etu. Ekdin duidin nakhai na bi thakibo pare. Bishi paise. 100 plus hoina ase yate. 1 plus tina paina ase. Yate 50 tina. Hi. So, sathi khan, aji moi khan harvest kina kure etu sob apni khan ke dikhai di ase. Etia yate dhan ani kena, yate pura kota hoise aru yate bi olop kota hwa nai. Aru kheti te bi rakhi dise. Milai kena 406 tina paise. 406 tina paise. To yate kota hwa nai aru yate bi kota hwa nai. Kheti te bishi rakhi na ase. So, harvest tu enaka kuri kena ase koina apni khan ke dikhai dia ase. Apni khan ke example karne dikhai dia ase. So, sai ekla nohoi kena, please apni karne notun channel paise koile subscribe kuri dibi aru like kuribi, share kuribi koina etu bi janai di ase. Thank you for watching. Next video ke log pam.